Ég heiti Ástór Gíðarsson og ég horfa í Íslensku torfæruna. Herðu, þá erum við komin í Víki Mýrdal hjá Guðmundi, Gumma á Ótemjunni. Sæll og blessaður. Sælir. Hvað segir þú gott? Það gott. Þú ert með bílinn hérna, já. Svolítið nakin greið. Já, mjög vel með farin. En það þarf að nota þetta. Já. Hvað, hérna, hvað segir þú með bílinn? Hann, þú varst eitthvað með í ár? Já, ég tók þátt til sálfættirinn. Það gekk svona bara... Það er aukvæðri. Já, það er bara þannig. Já, ok. Það er bara að hafa gaman að þessu. Já, bílan í bæði skiptinn, stýri og koma eftir og svona. Það er bara eftir að smóttir í. Já. Er þetta á 5 minútum eða ekki? Smá að þetta, jú. Já. En svo, eðlaði stýri hjá okkur segirðu? Já, það er bara ekkur draugn í. Við erum ekki ennþá búin að finna út því, ég erum aðeins nýjum. Nei, þið tókuð það bara úr honum í staðinn? Já, alltaf ekki tjakkurinn sem er ónýtur, þannig að Hann er ekki ónýtur? Nei, það verður að skoða bara rótarinn. Já, ok. Svo að hann vantar þarna í. Getur ekki farið í eitthvað, það er ekki frist úr sérna, það er engu. Nei. Það er ekkert að vera í lyftar einhvers staðar og kippur honum. Já, jú, bara hérna hinum við göttina. Já, ok. Ég kíkt á það bara. Rettaði þið þannig? Já. Hérna, segðu mér, hérna, hvaða hásingar ertu með? Þetta eru Dana 60 hásingar. Framan og aftan? Já. Já, ok. Og öxlar og allt saman? Já. Þú ert með þessar ekki ofurbeigðar, þessar venjulegu bara hásingu eins og maður segir? Já. Þessa venjulegu pældi í þessu, maður er farin að gera kröfur að menn sig konum með miljón krónur hásingar. Já. Maður situr bara eftir með hérna, litlu beigðar sínar. Já. Hérna, en segðu mér, en bremsukerfi hjá þér? Veistu hvað það er? Já, það er Velvet bremsur, sem við erum eiginlega bara nýbúin að skipta. Já, við skiptum þetta í fyrra já. Að þráum, en erum nýbúin að setja í aftan. Velvet? Já. En diskar og það? Þetta er allt bara orginal, held ég. Eða, sem sagt, frá því að við keyptum bílinn á Blessing. Já, þið flytjið bílinn inn? Já, flytjið mann inn frá Norri, 2017. Að Paul Blessing? Að Paul Blessing, já. Ok. En þið erum svona eitthvað að eiga við bílinn síðan þá? Já, eitthvað aðeins. Þau eru nú ekki að labba langt frá framhásingum til að sjá þá breytingu? Nei, það var farið í vélina hérna fyrir, já, bara fyrir það seinasta tímabil. Ok, og fengum við einhverja rakett í hann eða ekki? Jó, þetta er sem sagt allir skrúvél. Já. Og þetta er í rauninni... Allir styrir turbo? Já. Þó ég veit ekki mikið um það, þá veit ég að þetta er mjög svipað að það er í Thunder. Ok. Hann er búinn standa sig vel í sumar, þetta var sem hann er að læra á. Veistu hvað er stór bína í þessu? Nei. Þá segir maður, jú, og tegir hendnar út. Já, það er svona, já. Alltaf verður með svörin og hrein. Já. Við erum sérfræði hvernig annað kemur ljós. Veistu eitthvað meir þú varst ekki að segja mér að svo hefðu skipt headin á hana líka? Jú, það var skipt head og milli head og eitthvað svoleiðist dótar í sem að ég sá nú alls ekki Nei. Ég veit voðalega takmarkað það, sko. Hver var svona góðu við þig? Það voru hérna, já, það voru eiginlega bara Thunderbolt menn og... Var Atli og félagar? Já, það voru mjög margir sem að koma að þessum vikjanum þegar við fórum í þetta. Já. Hvernig eru búin að standa sig eftir að þið fín púsið hann upp? Sko, kramið er ótrúlega gott. Já. En það er bara einhver draugur í þessum bíl. Það hefur alltaf verið eitthvað vandamál. Já, ok. Það er bara, við skiptum þetta með þessum skiptingu fyrir tímabilið og fengum powerplate og ljónakassa og ljónstöðum. Og bara í fyrstu keppni í fyrstu braut þá fór konvertur. Nei. Jó. Var það líka nýr konvertur eða? Nei. Það var ekki gamall og lúinn konvertur, sko. Nei. Þetta var bara síðan í fyrra, sko. Bara sem var á gömlu skiptingunni? Já, notaði fimm keppnir, sko. Já.
það er anskotans óleika búin að fylgja okkur hérna. Það er meira brassiðið það maður. Já. Þú ert með Power Glide og þú ert með ljónakassa. Já. Þannig að 60 hásingar. Já. Og hérna ertu þá vantarlega með sjálfskyndikælir, er það ekki? Jú, hérna. Já. Og hérna, það var labbað hans aftur fyrir hann. Jó. Það er við erum komin hérna bak við bílinn, þannig að við erum hérna sko millilofti, þannig að það er ekki dó mikið ljós hjá okkur. Hérna er, já, eins og þú segir, Dana 60, með vel út bremsukerfi. Já, ég er svo náttúrulega, eins og maður nú gleymir maður, þú ert með orr í fjöðrunarkerfi. Já. Það vantar ekki flott hettinn hjá maður. Það er bara fínt. Þetta er fínt. Þetta er orri Uber Duper eins og ég kalla þetta. Já. Já, tvöfaldir hérna alveg. Já. Svo ertu með hérna Akkusamp eins og þetta er. Já. Þetta er olíu dæla, þrýsting eitthvað. Já, til að halda þrýstingnum á vélinn ef það illa fer. Og á jafnvel líka hins veginn. Já. Svo ertu með hérna eldsneiti, það ekki? Jú. Ég held að segja eldsneiti selju hérna og síðan einhverja einhvert algjört trillitæki af bensíndælu. Nú? Það styður eitthvað. Þannig að það verði eitthvað yfir 1000 hestafl. Jæja, þannig að þú getur alveg gefað í bótt. Já, það má gefa þessu aðeins inn. Það er nú ekki leiðilegt maður. Nei. Boobies make me smile, er það frá þér? Já, það er þetta fylgdur nú bara á minni bílum. Mitt, já. Já, já, já. Ég er nú heyrt svona setningar áður. Það var nú einn stór svona undir hliðarplötunni hérna. Þegar bílum að velta, þá sást þetta alltaf. Já, ok. Tókstu það burtu? Nei, vikilamennandi mínir skrifuði yfir það. Þannig að það stendur sorry í poppi núna. Nú? Nei, já. Þú meinar? Já. Ég var að sjá það inn í bílinn hjá þér? Já. Hvað geturðu sagt mér hérna? Ég þú ert með digital? Já, já, já. Alltaf fínasta, sko. Já. Þetta er Holley hérna, Holley skjár, Holley talva hérna. Já. Og ég getur þess að ráða, hann spilir hvort það sé rámaður. Jú, auðvitað maður. Já, ok. Ég ætla að segja það eins gott að rífi ekki kjæft maður. Það datt hún bara út. Það kemur bara í skjárinn, sko. Þetta er ekki dónulegt maður. Nei. Það er allt í þessu bara hjá þér. Já. Er þetta tölvur fyrir vélina líka eða? Já. Eða bara display? Já, þetta er display hérna og síðan er tölvan hérna í þessum fallegu flækjum. Já. Veistu hvaða tölva þetta er eða? Nei. Ég man það nú ekki. Nei. En við notum allavega Holley forritið til að tjúna. Ok. Þá segir við bara Holley. Já. Það hljómar ógeðslega vitur. Ég er svo klár maður, hafði engar ágjörð því. Herðu, en svo skiptir í hjá þér. Þetta er ekki Benz eða? Nánast. En það? Já. Sidewinder stendur á hliðina á þessu. Já. Þetta var eitthvað flott merki maður. Þetta er eitthvað asýrislega eitthvað. Ha? Nei, þetta er, já. Ertu bara að grínast í mér eða? Já, ég er svo gáfaður um þetta sjáðu til. Ég vissi að ég er alvarlega típan og tek ekki gríni. Já, Ég er svo gáfaður að segja til að ég þarf bara að bulla til að segja eitthvað, sko. Það virkar vel á mig, ég trúi öllu sem þú segir. Já, já, já. En hérna, ein heimskulegu spurningar sem ég spyr svolítið marga spurningar sem eru heimskulegar. Já. Af hverju siturðu ekki í miðjunni? Já. Þetta er það mjög bíll eða ekki? Já, það er nefnilega góð spurning, sko. Var hann svona þegar fyrst hann eða? Já, ég held, þetta er eitthvað út af, hann var fyrst í rockcrawling. Það var ekki í torfari fyrstu, ég held að það hafi verið eitthvað. Nei, alveg rétt, já, ég sit ekki í miðjunni því það var ekki pláss. Ha? Já, þegar við vorum með það fyrst, það var basically svona bara húsa öryggistafla bara hingað. Já. Þannig að það var í raun ekkert pláss í miðjunni, sko. Nei. Og síðan líka örygglega út af hvernig grindin er. Já, styrkingunum. Já. En er ekki þægilega fyrir því svona bíl að sita í miðjunni eða? Já, eða sem hann segir, þú veist það ekki þannig? Já, ég er svo sem veit það ekki, en ég get ekki ímyndað mér að það sé rosalega stór munur. Nei, nei. Ég veit það svo sem aldrei fyrir maður prófar. Nei.
En það getur stór breyting að prófa það sko. Já. Það er ekkert hlaupið að því kannski. Já. Hefur eitthvað lendi í vesinu með veltibúrið á honum, eitthvað í veltum eða skemmt eitthvað? Nei, bara ekki neitt nema, já, hann pabbi tók nú reyndar helvíti grófa hérna velti bara í fyrsta tímabili þá þegar hann velti niður á Akureyri. Hvað var það? Þá sem sagt, hérna, velti hann þannig að hann endastakst. Fór hann á nefið? Já, fimm sinni með eitthvað. Já, það var allt hann eins og á sér eða þá hérna í sumar? Já, bara ekki hann harkalega en mikið oftar. Já. Þegar hann var alveg efst, byrjaði bara að stanga, eða sem sagt, endastingunum. Já, endastingunum. Og hérna, fór bara þannig í alla leið niður, sko. Hvað, skattaði skúrið þá eitthvað eða? Já, það bognaði hérna aftan minnum eitthvað. Já. Og síðan fóru náttúrulega allar stífur og allt þær bara bognuði bara eins og tannstengunar. Já, já, ok. Skiptið þessu bara allir út og? Já, þetta var tveggja daga keppni þannig að hérna, liðið stóð sig með algjöru prýði og skipti bara um allt og fixaði allt þannig að hann mætti bara keppni næsta dag. Já, sæt, það er ekki svona dugnaðið hann. Já, þeir voru, já, ég ætlaði að segja ég var ekki með því, sem þeir voru þarna alla nóttina skiptaði öxla og stífur og sjóða hýta þarna. Þú hefur kannski gert sama og ég hefði yfir á staðnum, ég hefði kannski komið kaffi handa þeim. Já, ég sátti pítsur. Jæja, það er stór hluti. Já. Hérna, segðu mér annað, þú ert með tvö boxina. Er þetta öndun á vél eða er þetta forðabúr fyrir eitthvað? Já, hérna, þetta er hérna á að vera SIA. Þetta er SIA fyrir stýristæluna. Já. Og þetta er etanol SIA, ef ég er ekki að ljúga þess. Ok. Það er allt eiginlega, ég trúi öllu sem þú segir. Já, já. Og eins og ég segi sko, það er enginn sem getur þrætt við þig. Nei. Það getur kannski skrifað á komment og ef það er leiðileg komment þá bara blokkurum við það. Já, það er ekki. Jú. Það er bara út. Það er sko ekki vandamálu. Það. Hérna, dekkin sem þú keppir á. Já. Bara svona til þess að vaði eitt í annað. Já. Hérna ertu með alveg fullt af. Já. Og öðru sem við horfum ekki á. Nei. Einhver fólksbíladekk. Hvaða dekkjum hafðu verið að keyra á? Er það bara sitt á hvaða eða? Já, það er mismunum á hérna. Já, þú ert með hérna heilpalla og skásettum. Já, við keyrum. Hvað er að segja þessi? Súpuskúper og? Og byggardyggar. Já, já. Við keyrum á, já, yfirleitt að ég er svo sem, við keyrum yfirleitt á þessum að framan og já. Þessum að aftan. En í seinustu keyrum við prófaði að svissa og þá var í rauninni bara mikið betra. Hver er munurinn? Ég sko, því að... Að þínu mati? Já, málið er að við svissuðum út af því að stýrið var hérna, var í köku, það var rúðalega erfitt að stýra. Alltaf mikið grip? Já, þannig að hann vildi prófa, þessi leysirinn okkar vildi prófa að svissa. Já. Og það var mikið auðvitað að stýra, sko. Já, minna rífa í og... Já, minna, hérna, minna átök. Ok. Það er sennilega hjálpar þannig, sko. En þannig að þegar stýrið fer í lag, ekki þér, þegar þið lagið það, já. Að þá ferði sama upp á aftur eða ætlar að prófa? Já, það verður bara komið ljós. Já, ok. Það er hérna, sjáum bara til, við erum alltaf eftir að testa hann fullt, sko, því að ég er alltaf hef, raunin ekki fengið að keyra hann í lagi, sko, þannig að ég með þarf að finna út úr ýmsum smáatriðinum, sko. Já, ok. Þetta er lofa góð, þú ert á áfölgum eða ekki? Jú. Já. En svo margir hverjir eru komnir á í dag. Já, ekki eins og hann yngvar held ég sé á stálfölgum. Hann er á stálfölgum sá mér og slöðungudekkjum. Já, ég myndi ekki vilja að skipta dekkja á honum. Nei, hann sagði líka að það er einhver 50 kíló eða eitthvað. Já. Hann sagði strákarnir að vara kvart yfir því. Er eitthvað svo manst eftir sem að ég er búinn að spyrja það út í? Nei, ég held nú bara ekki þá ég sé alveg fróður þetta allt. Já, þú ert mun fróðan ég allavega. En svo, svo við horfum kannski hérna, þá erum við fullt að leiktækjum þetta. Já. Hvað, er ekkert að gera hjá okkur orðið? Já, þau eru bara fyrir, þetta er við einu með eigum postum. Eftir með kerru, ég... Kallinn er alltaf bara að kaupa fleiri og fleiri tæki og við bara... Ég var að pæla í að því ég er á bíl, hvort þið hent kerru aftan í bara. Já, það ekki. Þetta ekki til ég að taka eitthvað með þér hérna, þú mátt bara velja. Hefðu þakkað að kæla fyrir vitna þessu allir hérna? Já, já.
Hefðu, takk fyrir að sýna mig bílinn og mér hlakka til að sjá þú á næsta ári. Yes. Bye bye.